Turang ras senina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, seh kam enda kita ku mpebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu enda. Si ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 9 ras 10. 1 Petrus 2 ayat 9 ras 10, ogeken kami bagenda katana. Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata, si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari, ku bas terangNa si lanai kal langlang ulina. Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Nai la ietehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah ateNa. Terjeng jenda. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, adi minggu si lepas, kita ibabaina rukur kerna apa itu gereja. Minggu enda ibabaina kita apa tugas gereja, kai dahin gereja, uga arusna gereja, si ihubungken ntah pe ikaitken gereja ntah ras sasaran pelayanan tahun enda. E me sasaranna menjadi pelaku aktif pelayanan. Nah, kerina gereja aktif melayani. Bage me kira-kira pengertinna. Nah, kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Adi siperdiateken teks enda, enda labo hal si mbaru. Mungkin enggo biasa sibegi. Tapi alu litna sasaran enda, stressing point ntah pe penekanen si ate gereja ntah itekanken, mungkin lit ka isempurnaken ka ulihi. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, arah teks enda ikawitken ras temanta, aku secara pribadi, dat aku pola pikir si saling menyambung dua, si saling berkaitan. Si pertama lebe, ituriken kitab Petrus enda kerna identitas, identitas kalak si erkiniteken. Identitas itu mempengaruhi perilaku. Maka si peduaken perilaku atau peranan. Jadi si dat aku parameterna si man kembangenken i bas pola pikir. Nah, sada-sada si cubaken si gargari ya. Si pertama lebe, penulis Petrus i bas teks enda, enda membandingken kalak si tek ras kalak si la tek. Nah, bage. Kalak si tek ras kalak si la tek. Nah, janah parameterna untuk membandingken si dua i, e me Kristus. Erkiteken si enda kam katakenna i bas judul perikopta, batu si nggeluh ras bangsa si badia. Jadi, parameterna ibahanna Yesus. Kalak si tek, ikatakenna Yesus e jadi batu penjuruna. Jadi, batu si nggeluh e jadi batu penjuruna adi kalak si tek nina. Si kalak si la tek, batu penjuru si kataken kalak si tek e jadi batu sandungenna. Gitu. Jadi, bertolak 180 derajat, ya. Adi kalak Kristen ndai Yesus e batu penjuruna, adi kalak si la tek, Yesus e erbanca ia terantuk menurutna, gitulah kira-kira. Nah, kenca ibandingkenna mulai ayat 1 seh ayat 8, gitu ya. Kalak si tek bagenda, kalak si la tek bagenda, nina, "Tapi kam," nina. "Tapi kam." Jadi, uga papai ndai parameter kalak si tek ras si kalak si la tek, kam, nina bage, kam itu punya identitas. Sekarang punya identitas. Adi identitas deh kam je, melala iterangken ya, bas kartu identitasta melala iterangken. Adi identitas kalak si tek, ibahanna jenda empat. Ya. Si pertama, kam e me bangsa pilihen. Ini kalau dikaitkan dengan Perjanjian Lama, ini bangsa pilihen itu Israel, turang senina. Israel bangsa pilihen. Jadi langsung Allah yang memilih. Bukan kamu yang memilih aku, tapi aku yang memilih kamu. Bukan karena kebaikanmu, tapi karena kasih karunia yang ada padaku. Bage kira-kira. E maka kekelengen Tuhan, kita e me bangsa pilihen, si enggo ipilih. Jadi identitasta e me kap orang yang sudah dipilih, orang yang terpilih. Jadi kuakap perlu si garis bas pusuhta enda. Aku enggo ipilih bage. Jangan lagi ragu. Ulanai kita ragu, turang senina. Kita enggo ipilih. Sudah. Jadi adi lit kalak si nungkunsa kam ku surga nge ras ku tera ku jenda, nina banta, ula ragu. Kita enggo ipilih. Nah, enca katakenna la terjeng ipilih ngenca. Si peduaken identitas, kam imam-imam raja. Imam-imam raja itu dua identitas si tuhuna, ya, pada dasarna ini satu kepala di kebangsaan atau kerajaan, satu kepala atau pemimpin di rumah pertoton. Jadi di setiap kehidupan di dunia dan di rumah pertoton, Anda itu memiliki peran penting gitu. Adina man banta kerina, man perpulungen, apai pe kita, kita punya peran penting. Ula siakap, la pe aku je lo dalih bage. Jangan pernah berbicara begitu dalam hati maupun keluar dari mulut. Anda imam-imam raja. Kalau secara teologis, raja ini kan wakil Tuhan. Imam ini kan perantaraan manusia dengan Allah. Tintang jah kap ndula bernilai ia. Imam enda, adi lit ate kalak bangsa Israel ndube mereken persembahan, berekenna arah imam. E maka raja ikataken suruhen Dibata. Bage. Kalak si erkiniteken identitasna imam-imam raja lo. Jadi maksudna aturna, oratna, kita menganggap atau memaknai diri kita adalah wakil Allah di bumi. Apapun, kai gelarna, peranan hidupta bage. Adi aku misalna sebagai pendeta, sebagai istri, sebagai nandai, atau kam deba sebagai anak, deba sebagai pertua diaken, jemaat, pengurus PJJ, pengurus kategorial. Anda adalah imam raja yang memiliki nilai-nilai Kristiani tinggi. Imam si tinggina nilai Kristianina dalam tanda petik ndube i bas padan si ndeka. Bage min layaknya kita gitu loh. Adi banci kataken, kukataken rusur dekam, nilai te, nilai spiritualta, nilai kedekatenta dengan Tuhan di atas rata-rata, kita selangkah lebih maju menuju Sang Ilahi, kan gitu. Itulah imam itu. E maka katakenna identitas peteluken bangsa sikerajangen Dibata. Bangsa sikerajangen Dibata enda, enda bangsa yang kudus adi bahasa Indonesiana. Bangsa sikerajangen Dibata adalah bangsa yang kudus, bangsa si enggo iserapken. Kubaca Ulangen 7 ayat 6 man banta kerina, menegaskan ini sebenarnya. Jadi dia mau mengembalikan identitas bangsa pilihen ndube i bas identitas kegeluhen kalak si tek. Nina bagenda, Ulangen 7 ayat 6. Lakokenlah e, erkiteken kam sikerajangen Tuhan Dibatandu, ipeserapNa kam i bas kerina bangsa-bangsa i doni enda nari jadi bangsana si khusus. Enggo ipeserapNa jadi sikerajangenNa. Bage maksudna kekelengen Tuhan. Jadi kita ini sudah milik Tuhan, sudah sikerajangen Tuhan. Ula kita ragu. Si peempatken, anak Dibata. Adi bas identitas anakta sekolah dekam, anak keberapa dari sekian bersaudara. Kan gitu. Kita anak Dibata. Itu identitas kita. Harus yakin dengan identitas ini. Nah, kekelengen Tuhan, identitasta enda memiliki atau mempengaruhi perubahan. Ikatakenna, ijelaskenna dekam. Situhuna dengan adanya perubahan identitas ini, ada telu hal si ikatakenna jenda. Perlu sisadari. Si pertama lebe, nai kam i bas gelap, enggo dilona kam ku bas terangna si lanai kal lang-lang ulina. Jadi, ada perubahan hidup di situ. Ada perubahan yang harus kita sadari di situ. Yang harus terefleksi, terinternalisasi, masuk ku bas pikirenta ras perasanta. Maka lit perubahan kegeluhen, situasina. Nai kam gelap, gundari kam i bas terangna si lanai kal lang-lang ulina. Itu perubahan. Nai labo kam anak Dibata. Genduari kam anakna. Nai labo tehndu perkuah ate Dibata. Labo tehndu. Gundari enggo ialokenndu. Itu perubahannya. Perubahan itu membuat kita secara langsung mengalami perubahan itu tadi. Identitas kita itu merubah kehidupan kita. Aturna oratna dari gelap ke terang. Dari tidak yakin menjadi yakin. Ada perubahan yang menggerakkan kehidupan kita bage. Aturna identitas itu ada pergerakan dia di dalamnya. Kenca bas pusuhta, "Aku enggo pilih Tuhan." Masa nggak ada apa-apa bage? Oh, bage saja kan enggak. Aku enggo ipilih. Jadi ada semacam energi yang bertumbuh, tumbuh, tumbuh, terus bertumbuh. Si erbahanca kita enggo menyadari kehidupan kita. Dan perubahan identitas mengalami perubahan perilaku dan peranan. E sidatken kita i bas adi sikawitken ku temanta, peranan. Apa maksud Tuhan merubah identitas kita? Apa maksud Tuhan? Jadi adi nai kita nina deh kam la anakna, lang kin. Lang kin, maka lang ningku bagenda. Siperdiateken mulai dari Adam itepa. Adam itepa, dia disebut ciptaan. Adi bangsa Israel memanggil Allah, Allah atau Elohim atau YHWH, Adonai. Luar biasa kita, kekelengen Tuhan. Kata anak ini ada pada kita gitu. Jadi memang dulu Anda bukan anak, bukan. Anda adalah tinepa, kita adalah tinepa. Kenca tinepa, ndabuh sejatuh-jatuhnya. Apa itu? Musuh Allah. Musuh karena tidak taat. Adam tidak taat pada perintah Tuhan, sehingga dia la erteman ras Dibata. Karena Karena kasih karunia diangkat, lanai bo terjeng erdame ngenca, la terjeng dame ngenca. Tapi iangkat jadi anakna. Sadar enggak itu, turang senina? Sadar enggak itu? Nah, katana, katakenna bagenda, man kai e iban Dibata? Untuk apa? Itulah tema kita, meritaken perbahanen Dibata. Adi bas teks, perbahanen Dibata si mbelin. Me e tujuanna kita iangkat jadi anaknya. Kita sudah punya power. Karena Anda dan saya adalah anak Tuhan, kita sudah punya potensi untuk memberitakan apa yang Bapa kita itu lakukan. Apa yang Tuhan kita itu lakukan. Enggo lit gegehta. Dan memang kita iserapken untuk itu. Bage kira-kira ikatakenna. Dan memang jemaat me la, ertina seri kerina potensina, la seri kerina. Justru perban e me, minggu si rebi jemaat kula Kristus. Jadi adi kula e atau jemaat e pelain-lain, janah kerina aktif melayani, kan kuh kula Kristus. Kuh kula Kristus. Ula kita bual. Kerina kita enggo ngalami perbahanen Dibata si mbelin. E maka situhuna kekelengen Tuhan. Adi suruh kita nuriken penggejapen, siturikenlah penggejapenta. Masa enggo 30 tahun kita ku gereja, la erpenggejapen? Gua nge kira-kira kesehatan kulanta adi lalap la kita erpenggejapen. E maka jemaat pelaku aktif, aktif kita kerina, aktif kita i bas kinibeluhenta, la pe seri ras kalak labo dalih. Si penting sitiklah gia, sekecil apapun yang kamu lakukan, itu berguna untuk pelayanan. Apalagi pelayanannya datang dari hati. Ngkuhi gerejanta. Me ia kekelengen Tuhan. Terpuji gelar Tuhan bas si enda. Sitik-sitik, berbeda kita, semuanya kita ambil bagian. Sukacita pelayanan kita akan semakin sempurna. Gelar Dibata ermulia. Tuhan memberkati kita, memberkati persiapenta. Bujur ras mejuah-juah.